a baumi le kha bantuk si kha bantuk si ti ahcun a hika i 88 88 tein ka ṭuanpi hawi hna zong kha rak ka theithiam hram u timi te kha vun chim ka duh. Mah cu hika hin 88 tein nihin ni tiang nunnak a pemi hna kan pasal ṭha hna, kan nusal ṭha hna upatnak kan pek hna. I 88 timi hriamtlai kan rak thawk ahhin kei hi Kei hi tangkua ka rak si ahhin ka pa hi ralbawi si kaw a kakip kan i ṭhial i ka pa hi ralbawi si tikah hin tapung timi lawng ka rak theih i ka pa le nih hin tapung an kah hna timi lawng hi ka rak theih. Cun Lashu ah hin siang ka rak kai i Lashu ah hin ka va um tikah hin Kachin hriamtlai, Kachin tapung an um ti kha Kachin pawl he ka hawile pawl nih an chim tikah hin an Kachin tapung pawl hi an rak uar tuk hna. Mah khan ka lung hi zeitin uk um ya Kachin tapung hi ti kha an uar tuk tikah khan ka lung chung hi zeicahdah mi hi ramlak i ummi Kachin tapung an timi hna hi an kah lengmang mi hna hi kan pale pawl nih si fawn i zeidah an uar hnawhchan mi ti hi kai fiang bak lo. Cun Laitlang ah ka pa thih hnu i kan tlun i Hakha ah ka um ah hin Kawl ralkap pawl hi ka hei uar ngai rih ko. Ah, mah hi zeitin ah tapung timi le Kawl ralhrang pawl hi masala chan ka ti lai maw? Maka chung hi an kan hlen khawh ning kha an kan hlen khawh ning kha zeidah kai fiang ti ahcun kei hi China pine bawlung ka rak chuih. Hakha in Rangkun ah hin atu ramlak ka rat thlan ah hin bawlung ka rak chuih hin hi midang tai le cun kanmah Chin len Chinpi nih aiawh chuihmi hi kan i thlau tuk pinah mah i thil an ei ning an dik lo ning hi kai fiang chin lengmang. Oh, mah ruangah hin pei an rak doh hi ti kha an rak tia lo tuk hi ta, an rak dik lo tuk ta uknak ti hi kai fiang. Duhsah duhsah in kai fiang. Khan siang kan kai, khan cun hawi ah kan um tikah atu bantukin Hakha khuachung i hi kan civil society minung kan tlonlennak i bawi le bawi lo kha ai thlau tuk ning kha cun Kawlram te hna i kan va tlawn te hna i Chin paoh an kan ti ning Takhan silamang he 88 a vun phak i Rangkun in sanda an piah i mah lio khan cun radio te i tlaih i BBC le VOA te khan Rangkun ah ma cu an tuah cang timi te kan Hakha he kan rak chat tiah Hakha pumpi in a nungmi le a kal kho um kho paoh cu ngakchia in upa tiang hi Hakha sandah piah a si. Hakha sandah kan piah ning hi phundang te si. A chan cu siangngakchia le mino bu ti khin kan rak um hna i, i siangngakchia hi Kawlram pumpi aiawh sandah piah khan siangngakchia kan hman hna. Mino bu nih khan Hakha kong le Chin Hakha peng vialte hi tikhin rian kan rak pe tiin ka thei. I khalio kha Kawlram pumpi sandah pia hin Hakha hi kan rak samat bik rua tiah ka ruahnak cu. Siangngakchia nih hin a tla cang i Ne Win cozah kha siangngakchia hi Kawlram chung i khi Kale lei vei lei pehtlaihnak kan hman hna i kan i Hakha peng cu Hakha nih hin mino nih hin uknak he kan rak lak i thla hnih hrawng hi kan uk rua ka ti Hakha hi. Mah i sandah kan piah lio hrawnghrang ah cun a tak te a thi cangmi atu ka kawipa Uk Lian Thang a chan cu siangngakchia an tlaih dih hna. Uk lak Uk Lian Thang le keimah he kan rak luat. Tlaihnak in kan rak luat i kanmah pahnih nih kan hmu ṭhan i kan hne ummi kha kan hruai hna i Hakha pi hi kan teinak kha si. Mah te zong tuanbia mu. A thi cang Uk Lian Thang. I hmai hi ti a hruaimi bak hi mithi cangmi Uk Lian Thang le keimah le Raymond. Atu Raymond hi kha zeitik a phak cang. Hi Kachin ram in kan rak tlun i an hi ID nih Myitkyina lei ah ma um kha zeitik um ka hmu kho ti lo. A nung rih lai Raymond timi hi. Hakha pi an an um an chawk ngam ti lo. Siangngakchia vialte kha an tlaih dih hna tikah khan hruaitu vialte kha an rak tlaih hna i mah hi Hakha pi hi ti a pum than khomi hi Uk Lian Thang le keimah bak hi kan si. Hiti hmai a nawnmi hi Raymond kan pathum bak hi thih ngam in hmai ah a rak nawrmi kan si Hakha hi. Mah kan thongtla siangngakchia vialte hi kan rak chuah hna. Kan hruaimi hna mibu nih Hakha ah hin. Mah kan chuah hnu saupi Hakha hi kai pal ahcun thla hnih hrawng kan uk rua ka ti Hakha pengpi hi. Atu i sana piah pawl nih hin mah kan uk ah hin an kan hruaitu pawl cu Hakha kan uk ah an kan hruaitu pawl cu siangngakchia dang te si Hakha mino atu CBC USA kan ti lai ma CEBC kan ti lai ma a vai cu ka thei ti an kan hruaitu bik tu America i U Maung Chit ka si. Chiatchia minung sau ngai ca tai rua ka ti. Atu Indianapolis ummi khi amah khi le atu Pu Zing Cu le Sia Thang Rem kan timi hna hi mah lio hrawnghrang ah hin an kan hruaitu an si. Hakha kha lio ah khan an kan kan i hruai hna i EC hruaitu pakua an kan thim ah hin kai tel ve. Kei hi mipi le atu bantuk siyung i thana ah hin ka rak si. Mah nih cun sammat taktak in sau ngai kan hruai khawh hna Hakha pengpi hi. Kawl ralkap nih atu bantuk nin hriamnam tlaih in uknak an vun lak tikah hin kum thla saupi Hakha hi kan rak control khawh. Anmah hna nih cun hruainak in siangngakchia kha a dang tein a thim ve i anih hi cu Kawlram le kanmah Hakha peng Hakha pehtlaih ding ei le ding kong kan rak hman hna. Mah hi an tu hna hi atu hi a thi cang si an ah atu uk lian sang sang Hmung zong hi a rak tel i a thi cang. Sang Za Hmung timi hi mino te si Kachin kan kal ah a thi. Atu i Pu Sui Sui Hing atu i neihchiah lei a vei kho ngaimi Sui Hing Pu Si Hing atu Rangoon ummi zong khi aa rak tel. Siangngakchia lei hruaitu ah hin i ka thei deuh ti hna lo. Mah cu mah ka rup pahnih cu rian kan ṭuan i kha ai cun pakhan kan hruai chuan ah hiti keimah ka ruah ning ah khal lio te khan ei tia i ana kan rak lak thla hnih chung Hakha peng hi kan tlawng pah dih ngawt. Mah hruai i hruainak ah hruai ding pungsan kha a khua kip ah kan chimh hna minung pakua i thim u timi kha. Takhan kan vun kal i kan kal kho ngai mah lio ahcun uknak vialte Hakha ah kan rak tlaih tikah Chin pyine tiang khin kalh seh tiah atu Falam hna hi kan rak tlawng hna. Thlantlang hna i kan rak tlawng hna. Takhan ṭawn khawhnak zat cu. Takhan kan rak um i ana a win lak tik i Kawlram pumpi tabeih sakhan hi an ting thluahmah an ting thluahmah Rangoon in Mandalay atu bantuk siangngakchia nih myo kip ka rak uk si. Mah tapeih sakhan kha ka ka palh lo ahcun anu bik Hakha tabeih sakhan i an kan lakmi si. Kawlram pumpi an lak dih hnu lawngah an khua kip i atu bantuk tabeih sakhan cio cu tuah si kaw. Mah i an lakmi vialte an Hakha hi a hnu bik an lak i zan ah hin a hnu bik khan kan soh i zan timin kan rak ra i Hakha peng Hakha pawl hi cu atu Chuncung in atu hi Thinghual hin atu Leilet in Comphai hi kan phaknak si. I mah lio ah hin siangngakchia Kawlram pumpi siangngakchia rak hruaitu hi kai palh lo ahcun atu mithi kan pu Sang Hlun le atu cu a nung rih Pu Khua Uk Lian hi atu lio i kanmah EC ah hin upa ṭuan ve ko hi anmah hna hi siangngakchia hruaitu an rak si hna i anmah hna hi 87 ma si hnga paruk hrawng ah dik atam atu bantuk siangngakchia hlohsia mu an i tel tikah hin siang an rak chuah bal hna. Siang an chuah bal hna atu 88 hen cun anmah hna hi siangngakchia hruaitu khan an rak um i Chin ah khin an chim ning kai palh lo si ahcun Rangoon ah atu Mingko nai te pawl hi Mingko nai hi mah 88 buai lio han siangngakchia pi hruai tu bik a rak si. An min rak thang tuk. Atu Mingko nai le Kuku Ci te pawl hi an rak si. Mah hna pawl hin aa rak an rak chawn cang hna. Cun anmah siangngakchia nih hin India tanzung hi an chawnh cia hna. Atu kanmah Chin siangngakchia hruaitu nih hin India Rangoon i India taiyung hi an chawnh hna tikah hin Kalay in rak ra ko u kan rak tli lai ti phun khi si lai cu. An rak chawnh cia tikah Cawmphai kan phak i Cawmphai upa he in a chawn bia tikah anmah center bak hin ei le din le vei hi refugee in an kan rak peknak khi si. I refugee te hin kan rak um i Cawmphai ah hin. Mah hin Rangoon, Mandalay, cun Chinland chungin thlanglei chaklei vialte Cawmphai ah kan tong dih hna. Cawmphai ah hin. Cawmphai ah hin a thla in kan um sau ngaite. Kawl ah hin mah lio ah khin Bama Myanmar nangan lo sang ya cangta te maka an ti maw zei in ti dik. Mah hin siangngakchia Kawl siangngakchia zong hi Mandalay in Rangoon in Sakai in an rak ra dih ve. Hmunkhat te ah kan um ti dih. Mah Champhai kan um lio ṭhatnak cu Kawl lei a tlingmi a rak zaammi doctor te, engineer te, ngai a thei pahmi hi Zan fatin lawng hi atu Kawl ralhrang chiatnak le Kawlram tamai le atu hi an kan cawnpiak. Champhai ah hin mah hi kai palh lo ahcun minung hi kan tam bak. Zahnih leng ma kan rak si lai ka ti. Mah khan duhsah te mah ka theih dan ahcun CNF hi a rak um ti bantuk a rak sa i atu kan pu le ahcun mah lio an kan hruaitu cu atu siangngakchia lei in cun atu kan pu Zing Cung le atu Pu Khua Ok Lian te atu Dr. Sui Khar te an si hna i anmah a thli te khan Atu pei cu Pu Sang Hlun te pawng cu an kan hruaitu hi an si. A thli tein CNF ah cun an rak chawn ko rua hi. Mah khan tasin Kachin ah kal ding salai ti si Kachin ah training ralkap training kai ding salai ti si tikah kan nih kai a rak tlimi paoh kha a thli tein i chimh si. Mah ka khan Kawl he ve kan tam tuk i. Mah lio ah hin choice thimnak nawl an kan rak pek. Hodah ramtang ah hriamnam a tlai lai. A tlai duhmi cu kal ding, sana hohmanh chimh lo ding ti kha kai ka ruah ning zarhkhat hrawng hi duhthimnak an kan rak pek. Mah hin a kal ding le hika hin a rak um ding le cun atu khuachung ah luh ṭhan in a kalmi nih hriamnam va tlaih i training va cawn i rak kir tikah hika hmunhma um seh tinak ah hmunhma a rak zohtu ding le cun ram chungah an luh ṭhan tikah atu i mi auh tawhlai i ka ti lai maw a chung in he kan ca rian a ṭuan hnga ding ti khan phu thum ah kan rak ṭhen hna. Phuai thum ah mai a duhmi ka tlai bak lai. Meithal ka tlai bak lai ti a duhmi phuai khat. Cu hika mah hin phuai khat. Cu kai kan lut ṭhan lai a chung he hi hriamtlaihnak ca hin phaisa le sinak he chate mipi bia a chimh i kan rak kial tikah cak seh tinak kha phuih thum in kan rak ṭhen tiin ka theih. Mah hin kei hi a kal ve mi ah kai tel. Ka Chin ram kal ve ding ah kai tel. Mah kha a thi te kan rak tuah na Kawl pawl theih lo le ahohmanh theih lo a kal hnga kha a toh toh in an kan ṭhen i kei hi to hnihnak ah kai tel rua ka ti. Hakha takhan kan i ṭhen i kan thiamnak lam cio pakhat atu KIO Kachin ram ah kal cio kha si. A toto khan in kal hna i kan kalnak cio khan kan va chuak i KIO hriamtlai sakhan hmuhnak paoh kha tadin va pek si i keimah le group hi pali ma kan rak si hna kha. Kei kha khampat khin ka rak kir ṭhan i phaisa kan neih ti lo caah Hakha ka lut ṭhan. Mah Hakha khan ka hawile he khan Mapungting vei khi kan lak ṭhan kan i cu a cung in kan kal. Myitkyina lei in khi a kanh lei in. Hi mah lio i ka rak theih mi cu ka philh lo ahcun Cawmphai kan rak um ah hin Cawmphai kan rak um ah hin atu an kan hruaitu pawl nih hin Babawi rah atu Cawmphai kan rak um an kan hruaitu pawl hin Hriamtlaih hi kan miphun nih meithal tlaih hi a za maw za lo ti hi nu le pa upa hna khi Hakha an thlah hna, Thantlang an thlah hna, Tidim lei an thlah hna, Rengkun hna an thlah hna ti hi an rak thlah hna. Pakhat ka hawipa hna cu mah thlahmi ah ai tel i kannih Hakha Thantlang lei kha cu tlaih a za cang. Atu 88 atu mino kan meithal hi kan tlaih ah a za ma za lo ti kha an rak hal hna ti ti si i mah hin kai fiangmi cu kannih Hakha Thantlang lei upa Rangkun tiang nih an va halmi hna kan pale nih a za bak cang. Hriam hi tlai cang u ti kha si. Mah ruangah Kachin ram lei ahcun hriam tlaih ding ah le hriam thiam ding ah le hriam hmuh ding ah a thli te cun kan va kalmi si. Hi Kachin ram ah hin a ka kip ah Kachin sakhan cio pawl ahcun va chuah sakaw anmah nih hin an kan rak pumh i kaa khat ah sakhan pakhat ah an kan pumh i mah kan i pumh mah cu kan i hmuh ah kan rak lawm cio hna. Ahohmanh a ṭilṭawk hi kan rak um lo. Mah le lam cio kha an kan sui piaknak cio hin kal si kaw. A ṭilṭawt kan um lo i kan i lawm tuk hna. Mah kan i ton dih cun hmunkhat te atu i Laiza an ti lengmang mi KIO i an headquarter ah hin kan dihlak khan ke te cun ralkap mi cu an kan kalpi. Eh, mah lio i Kachin ralkap kan hmuh hna i kan hmuh hmasa bik hna cu an meithal tete he nu pawl pakul hrawng an si. Mah i ka lung ah a ummi cu nu hmanh nih hi tluk an thlen hrapi te he cho an kai cho an chuah kan i kan ṭum lai ka sako kan ka lung ah a ummi cu nu hmanh nih hi tluk miphun le ram ca rian an ṭuan. Kannih Chin Lai pa atu mi atu hi a thok hme kan thok rih lo. Thok ding ah atu hi kan i ton hi si ti kha ka ning a rak zak ngai keimah tein mu. Amah paw kha nu paw kha ee hi tluk in nu hmanh nih ramlak ah hriam an rak tlai i kannih Laimi Chinmi ai timi he kan au kan khuan len hi atu hmanh ah hi atu hi a thok ding lawng kan si rih ka ti. Ka Chin pawl ka rak hmuh hna ka ka uar tuk hna ti awk tha lo. Makha kan miphun in siseh keimah zong kha anmah ka hmuh hna kha cu ah atu lawng kan i thok kan i tim ti kha sakaw ka ning kha a rak zak nain ka rak ual tuk hna tikah khi kan lung khi ka lunghrim kei cu a ka thawhter tuk. Mah cu kan dihlak cun kan va phan i headquarter atu i Nora pa tinak ah cun ee training sakhan pi kan phan i zanlei pathum hrawng kan phan i ah kan samiang kan kongh dih le zan zanlei pathum pali hrawng kan phan i dawh a thaizing ka pali ah an kan thawh le training caan kan pek cawk ko cu dinh caan zong um lo khoih caan zong um lo zingka nan kai colh lai ti cu pali an kan thawh khan cu kan i ngaih tuk ti awk tha lo chingchang kan tho kan tli Sayapa nih cun an kan vun mawngh a ka ca kan zei poi rih lo khi kan uar tuk cang. A thaizing a vun ba pah cang a zarh khat hrawng cu a tho kho ti lo. Zinglei fiu fung in rak vei cang si. Tam deuh ko cu hram sa ko cang. Ee zei thawh me kai thawh ti cio kha. Tam deuh hi cu an hram lai dah ka ti. Kei cu mah zong ah cun nemmam ka uar rih thotho ko. I mah hin chim ka duhmi cu kai thei ding ah cu a shu dah ti lo cu Tidim Falam Hakha Mindat Kanpetlet Matupi hi Mindat lei kan um lo. Kanpetlet lei zong hi. Balewa lei zong Matupi hi cu kan tling bak. Mai a rak kalmi hi 86 ma si zeizat ti awk kha ka thei kho ti lo i. Kachin kan phak i training an kan pek colh i training an kan vun ṭhen dih i anmah zong i Kachin theih awk mah he an policy an rak nei ti si. Kachin hi sui le ngun cohsing a rak i pawcawmnak a rak tuahmi paoh Chin ca kum thum an ṭuan lai ti. Lei a dang tang i a rak ṭuan chung ṭuanmi paoh an mah hin Chin miphun hi 30 40 ca an tang ve. Mah an tlaih hna hin kai fiangmi cu Chin miphun thlanglei Laitlang zong an tam ve cang. Hi ka zoh hna i Kawlram chung i ummi miphun cu Kachin ah an tling bak. Chauhsing le Sui Kawl i a paw ai cawmmi mino pawl. Cun Kala zong hi Mizoram i Kala pawl si zongah Manipur.